to sve mene u krivi Švajcarac počeo da raste, jer sam ovdje već odplatio 5 puta, ali... I te... Aha, ja ti mi sam pošao. Viš, on je relativno kurt. Relativno kurt. A... Ja mislim, kada sam se ja selio, pa sam malo i mi poškodio jer je sve bilo ono, po mojoj poslednji jedan